Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei he leʻo pea mo e ʻata. Kae ʻatā mo ʻoku e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu. Fakatapu atu ki he Tuʻi ʻo Tonga, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOatu e fakatapu ki he Palēmia kae ʻumaʻā e kau minisitā. Pehē ki he kau faifekau, pea mo haʻa lotu. Pehē ki he faʻahifale ʻa tangata, pea pehē ki he faʻahifale ʻa fefine. ʻO aʻusia ʻe heʻetau fānau, pea mo ʻetau kau talavou. ʻA e talitali lelei kiate kimoutolu ʻi he polokalama ako folofola ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē ʻi he ʻata pea mo e ongo. Ko ʻetau lotu pē ia mo ʻetau fakaʻamu, ko e hā e ngaahi pōpoaki te tau fanongo ki ai mei he folofola ʻa e ʻOtua, tuku ke ne hanga ʻo fakamāfanaʻi, pea ke ne hanga ʻo alasi hotau loto, ke tau ʻunu, ke tau toe ofi ange ki hotau ʻOtua. ʻOange atu foki ʻa e talitali lelei kia Litea Telefoni, kae ʻumaʻā Sunia Fukofuka, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau maʻu ke tau fevahevaheʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kae kimuʻa pē ke tau kamata, kole pē ke peluku homou fofonga, fakaafeʻi atu ʻa Litea Telefoni ke ne fakaava mai ʻetau ako he efiafi ni ʻaki ʻa e lotu. Mālō. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi ʻAfiona, mau fie fakamālō kiate koe ʻi he mōmeniti ʻoku mau maʻu, ke vahevahe ʻa e kiʻi meʻa siʻi ʻoku mau maʻu ʻi ho folofola. ʻEiki, ko hoʻo folofola ko e moana loloto. Pea ʻoku ʻikai ke mau malava ke mau makupusi ʻa hono loloto, pea mo hono mahuʻinga. Pea kapau leva he ʻikai ke ke tokonia kimautolu, ʻa ia ko e taumuʻa ʻemau lotu he mōmeniti ko eni, mau ʻilo te mau hē pea ʻoku hangē ha mau fononga ʻi ha poʻuli fau ki heʻemau moʻui. Te mau hanga atu ko e ʻuhinga ko e lēsoni ʻo e kuata ko eni, kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni, ʻoku akoʻi ai kimautolu ke mau foaki faitotonu ʻi he loto fiefia kiate koe. ʻEiki, ʻoua muʻa naʻa ke tuku ʻa kimautolu ke mau tō mamaʻo mei he moʻoni ʻi he ngaahi lau miniti ko eni te mau ako ai ʻa hoʻo folofola. Pea ʻikai ke ngata pē heʻemau fuofua ako ʻa kimautolu ʻoku mau fakahoko, kae tautautefito foki Tamai kia siʻa laumālie ʻoku fieinua pe fiekaia ke ʻilo ʻa e moʻoni mei he folofola. Fai tāpuekina ʻa kimautolu hono toko tolu, fakahoko ʻa e ako lēsoni ko eni, pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu he lotu fakaava ʻo ʻetau ako. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he lēsoni, ʻoku ou fakaafeʻi atu Litea, kamata mai pē muʻa pea toki hoko mai ʻa Sunia. Ha ngaahi foʻi meʻa naʻa mo toʻo ai homo loto ʻi he lēsoni ko eni kuo tau toki situʻa atu mei ai. Litea. Sai, ko e lēsoni mahuʻinga moʻoni eni. Tautautefito pē ki he fungavaka ʻoku tau ʻi ai ʻi hono feingaʻi ke mahino kia kitautolu ʻa e faitotonu ʻi he foaki. Fakafoki ʻa e meʻa pē ia ʻoku ʻosi ʻa e ʻOtua pē ia. ʻIkai ke tau toe lave tautolu ia ki he kole mai pē ia foʻi vahe hongofulu pē ʻe taha. Tuku ʻa e hiva ke ta faʻiteliha ki ai. Ka ʻoku ne kole pē foʻi taha. Pea naʻa mo e foʻi taha ʻoku ne hanga kole mai, tau kei fai hala pē. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ou manatu ki ai he uike kuo ʻosi, kapau te u hanga ʻo fakamanatu mai ʻa e konga ko eni mei he tohi ʻa e Kaunanga, Fakamoʻoni ki he Ngaahi Siasi, volume 4, peesi 474, ʻoku tala mai ai, kapau te tau faitotonu kotoa ki he lī ʻo e vahe hongofulu, ʻi hono fakafoki ki he ʻaiʻanga koloa ʻa e siasi, ko e moʻoni ʻe fai tāpuekina ia ʻe Sihova ki he liuliunga, ko e liunga hongofulu. Pea ʻe fakaava leva ʻa e halanga tāpuaki ʻi he vā ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Ko e konga fakamuimui ko ia ʻoku mahuʻinga taha ia ai. ʻE fakaava ʻa e halanga tāpuaki. Taimi ʻe niʻihi pē ʻoku ta hanga ʻo fakatokangaʻi, mahalo naʻa ku ʻi ai atu ha ngaahi fatongia kuo ʻikai ke fuʻu malava fēfē. Pe ʻoku hono totonu pē ia ʻoʻona. Ka ʻoku ʻi ai e taimi, ko e tau ongo, tau ʻosi ʻilo pē tautolu e taimi tau faitotonu ai, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau faitotonu ai, ke fakafoki. Meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē ʻoku ou manatu ki ai, mei he uike kuo ʻosi ʻoku tala mai, ko e halanga tāpuaki ko eni. Ka ke ka faitotonu, ʻe tukuava pē ia ʻe he ʻOtua ʻi ho vā ʻoʻou, vā ʻoʻoku, pea mo ia. Meʻa naʻe mahuʻinga taha kiate au, mālō ʻaupito Pila. Mālō, Sunia. Ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama he houa ko eni, kae ʻatā mo au e faingamālie ke vahevahe atu ʻa e aʻusia e ngaahi lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai. Ko e ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e lēsoni uike kuo ʻosi naʻe fai ai ʻa e tālanga ki he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 25. Talanoa ko ē ki he tufa talēniti. Pea ʻoku kau eni he talanoa ʻoku mahuʻingaʻia ai. Pea tuku pē ke u laulau atu pē ke vavevave, laveʻi pē ʻoku ʻalu pē ʻetau taimi. Mahino pē naʻe tufa ʻe he ʻEiki kimuʻa ʻene mavahe atu ʻa e talēniti ʻe nima, ua pea mo e taha. Veesi hono 20 mo e 21. Pea haʻu ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai kiate au ʻa e talēniti ʻe nima. Vakai kuo maʻu mo ia ʻa e talēniti kehe ʻe nima. Pea pehē ange ʻe heʻene ʻEiki kiate ia, mālō ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu, kuo ke fai totonu ʻi he meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga hoʻo ʻEiki. Ko e foʻi veesi 22 mo e 23 ko e talanoa tatau pē. ʻOku ʻi ai pē ngaahi fakakaukau ʻoku totonu ke ʻoku mahuʻingaʻia ai. Ko e ʻulungaanga naʻe fakamālōʻia ai ʻe he ʻEiki, ko e tamaioʻeiki lelei mo angatonu. ʻOku mālie e fakakaukau ko eni, naʻe ʻikai ko e tamaioʻeiki poto pea ngāue lahi. Naʻe ʻikai ko e tamaioʻeiki ivi lahi pea taukei ngāue. Ko e meʻa naʻe fakamālōʻia, ko e lelei pea mo e angatonu. Mahino mai kiate au ʻa e fakakaukau ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ʻa langi ʻi he lelei. Hā e felāveʻi ʻa e lelei pea mo e talanoa ni. Ko e ngaahi ngāue ʻoku te fakahoko ʻoku fai ʻaki ʻa e loto ʻoku lelei. ʻOku ʻikai ko ha loto ʻoku kovi, ʻo ko e loto ʻoku fakahāhā, pe ko e loto ʻoku hikisia, pe ko e loto ʻoku pōlepole, ko e loto ʻoku fai ʻaki ʻa e ngaahi ngāue ʻaolangi. Tautautefito ki he ono ngāueʻaki ʻa e ngaahi foaki ʻa e ʻEiki, ko e loto ʻoku lelei. ʻOku mahuʻingaʻia foki ʻa langi ʻi he fai ʻa e ngāue ʻaki ʻa e angatonu, pe ko e faitotonu. Naʻe toʻo ʻe he lēsoni, ʻe he lēsoni ʻo laveʻi ai ʻa e vahe hongofulu. Ka ʻoku mahulu atu ʻa e fakakaukau ia ko eni ʻi he vahe hongofulu. ʻOku fiemaʻu ke tau angatotonu, angatotonu heʻetau talanoa, fakafōtunga, feohi, pea mo e hā pē ngaahi fakafeangai ʻoku ngāueʻaki ai ʻa e ngaahi foaki ʻa e ʻEiki, ʻo ne fakanaunauʻi ʻaki ʻetau moʻui. Ko ʻetau tangutu ko eni, ʻoku laveʻi pē ko moua mo talēniti mūsika. Ko e foaki eni ʻa e ʻEiki, ko ʻene foaki atu kia moua. Ko koe Viliami, toe ʻi ai pē mo hoʻo talēniti ʻe taha, he tafaʻaki ʻe taha, ʻi he taimi ʻoku tau tō ai ki he ngaahi ngāue lava hotau nima. Ko e faitotonu, ko e faitotonu ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e hā e ngaahi ngāue ʻoku lava. Ko e faitotonu ko eni ko e ngāueʻaki ʻa e foaki kuo fakanaunauʻi ʻe he ʻOtua ke fai ʻaki ʻene ngāue. ʻOku mālie kiate au e fakakaukau ko eni he ko e taimi ko ē naʻe haʻu ai e tama ko ē ʻe taha, naʻe ʻatu ko ē e talēniti ʻe taha pea ʻalu ia ʻo fufuuʻi, ko e ngaahi ʻulungaanga eni, heʻikai ke u lau e ʻotu veesi lōloa. Ka ko e ʻulungaanga eni naʻe fakatokangaʻi ʻe he ʻEiki. Ko e sevāniti ko ē ʻoku ke angakovi, fakapikopiko, taʻeʻaonga. Angalelei, totonu, faitotonu ko eni, angakovi, angatonu, sorry, faitotonu ko eni, angakovi, fakapikopiko, taʻeʻaonga. ʻIo, kapau te tau ʻeke fehuʻi, ko e hā e maumau ʻene fakafoki pē taha naʻe ʻave ange? Naʻe ʻikai ko hano maumau. Ko hono maumau eni, ko e natula ʻa e ngaahi foaki ʻa e ʻEiki. ʻOku ne foaki pē ʻe he ʻEiki ka ko hoʻo ngāue pē foaki tupulekina e foaki ko ia. Ko e natula ia e foaki ʻa e ʻEiki. Pea kapau naʻe ʻalu ʻo ngāue ʻa ʻene foaki, ʻe liunga. Pau pē ke liunga, pe taha, pe ua, pe tolu. Ka ko e ngaahi foaki ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ʻoku liuliunga. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, taimi ʻoku ou nofo fakakaukauʻi ʻa e talanoa ko eni, ʻoku ou tui pē ʻi he lea ʻa e ʻEiki naʻe pehē ange ʻEiki kia Savāniti. Ko e palopalema eni, kuo ke ʻosi ʻiloʻi hoʻo ʻEiki. Ē, naʻa ke ʻiloʻi hoʻo ʻEiki. ʻOku ke ʻiloʻi hoʻo ʻEiki, pea kapau leva naʻa ke ʻiloʻi hoʻo ʻEiki, naʻe totonu ke mahino kiate koe ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke fai. Ē, pango, ko ʻetau palopalema he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e masiva ʻilo, lahi e ʻilo ia. ʻOku ʻikai ko e palopalema ko e masiva ʻilo. Ko e palopalema ko e faitotonu ki he meʻa ʻoku tau ʻilo. Ko e maumau ia. Pea ʻoku haʻu ia he ngaahi talanoa ko eni, ʻo kau ai pē taimi tau laveʻi ai e vahe 10 ʻi he uike kuo ʻosi, pea mo e meʻaʻofa ʻi he uike ni. Ē, ʻoku ʻikai ko ʻetau talanoa ʻatautolu ko eni ko ha meʻa ʻoku foʻou. Ko e vahe 10 ia, ko e meʻa pē ʻoku tau tupu hake pē mo ia kapau ke meʻa mai mei he fungavaka, tatau pē. ʻOku ʻikai ko e palopalema ʻiloʻi ʻo e vahe 10, ʻoku ʻikai ko e palopalema ʻa e ʻiloʻi ʻo e meʻaʻofa keli. Ē, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ko e masiva ʻilo. Tuku kehe pē kapau ke foʻou ki he fungavaka. Ko ʻetau palopalema, ko e faitotonu ki he meʻa ʻoku tau ʻilo. Tuku atu ki loto, mālō Viliami. Fakamālō ʻaupito ki he lava ʻe hono tānaki mai, pea hono fakamanatu mai ʻa e kinikini mai ʻa e ngaahi poini mahuʻinga mei he lēsoni ko eni kuo ʻosi. Tau hoko mai leva ki he lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku pehē hono ʻulu, ngaahi meʻaʻofa maʻa Sīsū. Ngaahi meʻaʻofa maʻa Sīsū. Pea ʻoku huluhulu ia mei he tohi ko ia ʻa Saame. Saame 116, pea mo e veesi 12 ki hono 14, ʻoku pehē hono fakalea. Ko e hā te u ʻoatu kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē kiate au. Te u toʻo ʻa e ipu ʻo e fakamoʻui, pea te u ui ki he huafa ʻo Sihova. Te u faini ʻa ʻene ngaahi fuakava kia Sihova ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa pē. ʻOku ou tui ko e veesi mahuʻinga eni. Pea ʻoku ʻosi huluhulu mai pē ʻe he lēsoni ia ʻa e ngaahi feituʻu totonu ʻe lava ke fai ai ʻete ʻofa pea ʻalu ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ko ē taha ki he huluhulu mai ko ia ʻo ʻetau lēsoni. Ko ʻetau foaki, ko hoʻo foaki, mo ʻeku foaki, ʻe tokoni ia ke fakavaveʻi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua kae fai mo ʻene foki mai. Pea hangē ko e ʻulu ko eni ʻo ʻetau lēsoni, ko e meʻaʻofa maʻa Sīsū. Pea tau nofo fakakaukau atu ki ai, ko e hā hoʻo meʻaʻofa maʻa Sīsū? Pea ʻi he faʻahi ʻe taha, ko e hā ʻa e meʻaʻofa ʻa Sīsū naʻa ne ʻoatu maʻau? Tau kiʻi sio nounou pē, tautolu, tau fai angahala. Meʻaʻofa Sīsū kia kitautolu, pekia he kolosi, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau angahala, ke fakamoʻui ʻa kitautolu. ʻĒmeni. Pea ʻi heʻetau angahala, ko hotau tuha, te tau mate taʻengata. ʻI he pekia ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ai kia kitautolu ʻa e ʻamanaki, ko e moʻui taʻengata. Kia koe pea mo au. ʻA ia ko e ngaahi meʻaʻofa pē eni, ʻoku lahi e ngaahi meʻaʻofa ia ʻa Sīsū, maʻa koe pea mo au. Ka ʻoku ou tui, ko e hā nai haʻo meʻaʻofa maʻa Sīsū? Pea hangē ko ē naʻa ke laveʻi mai, kau ai e talēniti, pea ʻoku kau ai pea mo e vahe 10. Mahino e vahe 10 ia. Ka ko ʻetau tupu hake, manatu pē heʻetau kei tupu hake ʻi motu, ʻetau ō ko ē ki he meʻa, ʻoku vahevahe mai e kiʻi meʻaʻofa ko ē ʻoku ʻomai he ongo mātuʻa kia kita. He, ko hoʻo meʻaʻofa ʻaho ē kapau ʻoku hoko haʻo ʻaho. Pea mo e meʻaʻofa fakamālō. He, ko e houngaʻia ia ʻi he tauhi ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. He, ʻomai pē leva mo e kiʻi meʻaʻofa ki heʻete Sabbath School expenses, ngaahi fakamole. He, hili ke fua ʻaki ia ʻa e ngaahi kavenga. He, aʻu ko ē ki he polokalama ʻa e kau talavou, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻaʻofa ki ai. Pea ko e ngaahi meʻaʻofa ē ko ia, ʻoku ʻikai ke toʻo ia mei heʻete vahehongofulu. Toʻo ko ē ʻete vahehongofulu, ko e 90, toʻo mei ai hoʻo meʻaʻofa. ʻOku ʻi ai ʻa e kakai ʻe niʻihi ʻoku ou feohi mo ia. ʻOku nau peseti ʻe 10 ʻenau vahehongofulu, toe peseti ʻe 10 pē mo ʻenau meʻaʻofa ʻanautolu. Amen. Ko e vahevahe ia ko ē ʻenau ngaahi meʻaʻofa ki he lautohi fakasāpate, ko e fakatalavou, ko e, ē? Toʻo ʻe nautolu ʻenau vahehongofulu, peseti ʻe 10, pea nau toe hanga pē nautolu ʻo toʻo mai peseti ʻe 10, ko ʻenau ngaahi meʻaʻofa kehekehe. ʻA ia ʻe ʻalu leva ia. Ka e taimi lahi, ʻoku tau fai ʻetau foaki. Pea taimi lahi ʻoku kiʻi fekefeka hotau kato ʻi heʻetau foaki. Pea tau toe ala atu tautolu, ke tau toe fai tuʻutuʻuni atu ki he meʻaʻofa ʻoku tau foaki maʻa Sīsū. Ko hotau fatongia ke tau foaki ki he ʻOtua. Pea ko e ʻosi pē ko ē hoʻo foaki, pea ke ngata koe ai. He kuo ʻosi foaki, he kuo ʻosi palōmesi mai ʻOtua ia, te u hanga ʻe au ʻo fakaava langi. Ko e ʻuhinga pē, kapau te ke hā. Kapau te ke moʻui faitotonu. Ē? Pea ʻoku ʻasi pē he tohi ko ia ʻa Lakione, heʻetau talateu, vahe 4 mo e veesi 19, ʻoku tau ʻofa kiate ia, he naʻe fuofua ʻofa mai ia kiate kitautolu. Ko e ʻofa eni, ko e ʻofa tuʻungaʻa. Pea te tau fai leva e fehuʻi. Ko hai ʻoku penefiti ʻi he ngaahi ʻofa ko eni? ʻI heʻetau foaki ʻetau vahehongofulu, ʻetau foaki ʻetau ngaahi talēniti ki he ʻOtua. Ko hai ʻoku penefiti ai? ʻOku penefiti ai ʻa Sihova. ʻOku pehē ʻoku ʻaʻana ʻa e langi pea mo māmani. ʻO ʻetau fakakaukau atu ki he langi, ʻi he talamai ko ē ʻa e Fakahā, ko e hala ia ko e koula. What else? ʻOku ne fiemaʻu ʻa hoʻo meʻaʻofa? ʻOku ne fiemaʻu ʻa ʻeku meʻaʻofa? Pe ʻoku ne fiemaʻu ʻa e loto ʻoku tau maʻu, ʻetau loto fie foaki. ʻOku ou tui, ko e foaki ki he ʻOtua, ko e foaki ke tau foaki, hangē ko hoʻo lau, ʻi he loto fiefia. Ko ʻetau foaki ki he ʻOtua, ko ʻetau foaki ʻi he loto ʻoku houngaʻia. Ko ʻetau foaki ki he ʻOtua, ʻoku tau foaki ʻi he loto ʻoku fakatōkilalo. Kae fakamuimānoa, ko e foaki ʻi he loto ʻoku ʻofa. Ko ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku ne hanga fakahā ʻi heʻetau foaki. Pea ʻoku ou tui ko e huluhulu ia ʻo e kiʻi lēsoni, ka ʻoku ou mālieʻia ʻi he veesi 14, veesi fakamuimui. ʻOku pehē ʻi he Tohi Tapu fakapilitānia, "I will pay my vow unto the Lord." Pea ʻoku ne ʻomai ʻa e fakamanatu ʻi he talanoa ko eni ko ia, ʻi he tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 5 veesi 10. Talanoa motuʻa. Tau lau pē. Ko e talanoa ʻo ʻAnanaia mo Sāfaia. ʻI hono fehuʻia ange ʻe Pita. Ko e kotoa eni ʻo e silini naʻe fakatau ʻaki ʻa e konga kelekele. Ko e lau ko ē ʻa e tohi ʻa Ngāue, pehē ʻe Pita, ʻoku ʻikai ko hoʻo loi ki he tangata, ka ko hoʻo loi ki he ʻOtua. Pea tau ʻilo pē fakamuimānoa ʻo e talanoa. Ka kuo tau fai ha fuakava mo e ʻOtua. Pea tau feinga ke tau tauhi ʻa e fuakava ko ia. He ko e lelei, ʻoku ʻa koe pē ia, pea ʻoku ʻaʻaku pē ia. ʻA e lelei. ʻEtau fakakaukau atu ki ai. Ko ʻetau lī e vahehongofulu, palōmesi ʻa e ʻOtua. Lī mai ʻe koe, kau hanga ʻe au ʻo fakaava langi. Pea u foaki atu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku holi ki ai ho loto. ʻOtua ʻofa. Fiemaʻu he ʻOtua ko kitautolu ke tau faitotonu, hangē ko e tānaki mai ʻa Sunia mo Litea ʻi he, ke tau faitotonu ʻi heʻetau tafaʻaki. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku tau faitotonu ai ʻi heʻetau tafaʻaki, ʻoku faitotonu maʻu pē ʻOtua ia ʻi heʻene tafaʻaki ʻaʻana. Ka ko koe pē pea mo au, ke ta maʻu ʻa e loto fakatōkilalo, ʻa e loto ʻofa, ʻa e loto houngaʻia ʻi he ngaahi lelei kuo ne fai maʻa koe pea mo au. Pea tau hanga ʻo foaki ʻi he loto fie foaki, ke fakaaʻu ʻa ʻene ngāue, kae ne foki mai ke ʻave kitautolu ki ʻapi. Tau aʻu mai ki he Sunday. Motivation of giving, for giving. Pe ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaiʻai kitautolu ke tau foaki. Litea, tohi ko ia ʻa Mātiu 34, 31 ki he 34. Pea mo e tohi ko ia ʻa Teutalōnome vahe 28, veesi 1 ki he 14. Kiʻi talanoa mai ange ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻi he taimi ko ia te tau talangofua ai ʻiate ia. Sai, fakamālō he kamata lelei kuo tau fai he efiafi ni. Pea ko ʻeku tali ki he fehuʻi ko eni naʻe ʻomai. Te kimuʻa ke u lave ki ai, ko e pē kiʻi manatu ʻoku ou tui mahalo ʻoku ou tui naʻe ʻosi e faʻahinga tōʻonga, ʻa ia pe ko e faʻahinga meʻa ko ē naʻa tau fai tautolu he Sabbath School kimuʻa ke aʻu ʻa kātoa ia. Ka ko e manatuʻi ʻetau ngāue ko ē lautohi faka-Sāpate. ʻI he lolotonga e uike naʻe ʻalu e kalasi. Takitaha ʻalu mo ʻene faiako, fai e kiʻi ngaahi ngāue ki he ngaahi tukui ʻapi. Pe ko e tafi, pe ko e hiko veve, pe ko e hā. Pea naʻe tānaki mai meʻaʻofa ko ia, ʻo ʻomai ia ko e meʻaʻofa naʻe lī ia ʻe he kalasi ko ia, ko ʻenau meʻaʻofa ia ki he lautohi faka-Sāpate. Pea ko ʻeku ʻuhinga pē ʻeku talanoa he ko ʻetau talanoa eni he lēsoni lautohi faka-Sāpate. Ko e ʻikai ke toe fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Naʻe fakaʻaiʻai tautolu fānau, ke takitaha ʻo fai pē ʻene kiʻi ngāue. Kehe pē ngāue e kalasi, pea te ʻalu pē kita, ʻo ngāue pē ia kita ki heʻete mātuʻa pe ko ʻete ʻangikolo pe ko e ʻaniti ʻo kumi ha kiʻi sēniti ki hoʻo meʻaʻofa ʻi he ʻaho Sāpate. Tuku kehe leva, ʻa e hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa Pila, naʻe ʻomai e kiʻi sēniti ʻosi tuku mavahe pē, pe ko e sēniti ʻe 50, pe ko e sēniti ʻe fiha naʻe tuku mai, ki heʻetau ō ko ē ki he Sāpate, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu halata. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa naʻe akoʻi lelei ai kitautolu, ke mahuʻinga ʻo aʻu ki he taʻu ko eni, ʻa e meʻa ko e vahehongofulu. Ko ʻetau tōʻonga ko ē ʻatautolu mo ʻetau fānau hotau taimi ʻotautolu ko eni. Mahalo ko e meʻa ko ē te tau toe sio tautolu ki ai pe kei hokohoko atu ʻa e ngaahi ngāue naʻe lelei. Ka ko e foki ki he tali ko ē ʻo ʻetau talanoa ʻo e efiafi. ʻIkai ke u toe lau e vahe, Mātiu vahe 6 veesi 31 ki he 34, te u toʻo mai pē poini ʻe tolu mei ai, kimuʻa ke hoko ki he Teutalōnome 28, 1 ki he 14. Tā mai, veesi 31 ki he 34, vahe 6 Mātiu. ʻOua ʻe tokanga ki ʻapongipongi. ʻOku ou tui ko e meʻa mahu, ko e meʻa ko ē ʻoku tau palopalema ai ko ē ʻo ala ki he meʻa kehe. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau ngata pē heʻetau mākona ko ē, ʻikai ke tau kai pē ka ʻoku tau fata faʻaʻia, ē? ʻI heʻetau maʻu meʻatokoni he ʻaho kotoa pē. Fuʻu fonua mahu ko ē. Pea ka tau toe ala tautolu he meʻa ʻOtua. Tala mai, ʻoua ʻe tokanga ki ai. Fika hono ua, tala mai, naʻa ku sio ki he fakatokangaʻi. Hanga he ʻEiki ʻo fakahoa mai ʻa e kakai ʻoku nau falala ki ai, pea mo kinautolu kau Senitaile, pe ko kinautolu ʻoku taʻefalala ʻOtua. Tala mai leva kia kitautolu, ʻoua te ke fuʻu ngāue ko koe ʻo ngalo leva au ia pea ngalo mo e meʻaʻofa, mo e taimi ko ē moʻoku. ʻO hangē tofu pē ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui kiate au. Meʻa ia hono ua ʻoku ou mahuʻingaʻia he vahe ko eni. Hono tolu, tala mai leva ke fuofua kumi koe ki he ʻOtua, pea mo ʻene māʻoniʻoni, pea ʻe toki tānaki kotoa ʻa e ngaahi meʻa ni ki heʻetau ngaahi holi kotoa. ʻA e holi ko ē ki ʻapongipongi mo e uike kahaʻu mo ʻetau ngaahi kātoanga ka hokohoko mai. Tala mai, tuku pē ia ki he ʻOtua ke ne hanga fai ʻa hono tali fakatatau ki hono finangalo ʻoʻona. Teutalōnome vahe 28 veesi 1 ki he 14, ʻoku tala mai ai, ʻa ia ko e fehuʻi foki, ko e hā e meʻa ʻe hoko kia tautolu kapau tau fai talangofua ki heʻene fekau? ʻOku lisi ai ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi malaʻia ʻo kinautolu ko ē ʻoku faitotonu, mo kinautolu ʻoku fai hala. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai totonu ki he ʻOtua, ʻio, ʻoku fai totonu maʻu pē ʻOtua hono fakafoki mai. Hangē ko e lau e tangata faifekau, palesiteni kuo siʻi mālōlō ʻetau siasi, ʻa Ned Pahulu. Ne faʻa pehē maʻu pē, ʻe palōmesi mai te tau kai māpata, te tau kai māpulu. Ka ʻe ʻi ai maʻu pē ʻa e mā. Mahalo ko ʻetau palopalema he ngaahi ʻaho ni, ko ʻetau vivili ko ē ʻatautolu ke ʻai e mā mo e meʻi pata mo e meʻi pulu mo e meʻa kehekehe ko ia. ʻO ala atu leva tautolu ki he peseti ʻe 1, ʻe peseti ʻe 10 pē ʻoku ou kole ʻOtua. Ko e kiʻi anga pē kiʻi fakakaukau mo e tali ki he fehuʻi ko ia, mālō. Fakamālō atu ki he tali mālie ko ia. Sunia, tohi ko ia 2 Kolinitō, vahe 9 mo e veesi 6 pea mo e 7. ʻI talanoa mai ange ki he akonaki ʻa e ʻaposetolo ko Paula, felāveʻi pea mo e foaki tauʻatāina, pea mo e foaki fiefia. Fakamālō atu pea ʻoku ou kamata ke hoko atu ka ʻoku ou fakamanatu. Mālō Litea hoʻo fakamanatu mai naʻe ʻikai ke tau toʻu, naʻa mo muʻomuʻa moua ka naʻa toki kimui mai au. Lau e taʻu, ē? Ē, lau e taʻu. Ko e talanoa ʻoku ʻoatu ʻe 2 Kolinitō vahe 9. Ko e talanoa ʻoku mālie. ʻUhinga he ʻoku kamata talanoa ko eni he vahe 8. ʻOku kamata talanoa ko eni he vahe 8. Naʻe lolotonga ʻi Masitōnia ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Naʻe pōlepole ʻaki ʻe Paula e kau Kolinitō ʻenau foaki. Ē? Ka ko e taimi ʻoku ke laulau lelei ai ko ē ʻa e tohi, ʻoku mahino mai ia kia kita, he taimi naʻe lea ai ko ē ʻa Paula ki Kolinitō, hangē ka teu naʻe pauʻu ʻa e ʻaposetolo, tulou atu. Pea te u laulau pē veesi pea ke fanongo pē koe. Ka ʻoku ou talanoa ni puipuituʻa kimuʻa veesi 6, veesi ʻuluaki. Pea ko e meʻa ʻi he tokoni ki he kāinga māʻoniʻoni, ʻoku taʻeʻaonga ʻeku tohi kiate kimoutolu. Pehē ʻe Paula, why do I need to write? ʻOku taʻeʻaonga ʻeku tohi kia moutolu. He kuo u ʻilo homou loto lelei, ʻa ia naʻa ku pōlepole ai ʻiate kimoutolu, kiate kinautolu ʻi Masitōnia. ʻOku talaange ʻe Paula naʻe pōlepole, ko e vahe 8, te ke lau vahe 8 veesi 1 ki he 8, ʻoku ʻasi ai e pōlepole ko ena ʻa Paula ko eni. Ka kuo u fekau ʻa e kāinga, ʻa ia ko e kāinga ko eni ko e vahe 8, ko Taitusi. Kuo u fekau ʻa Taitusi, telia naʻa taʻeʻaonga ʻa ʻemau pōlepole ʻiate kimoutolu ʻi he meʻa ni, ka hangē ko ʻeku tala ke mou teuteu pē. Fekau ʻe Paula ʻa Taitusi, ke muʻomuʻa ki he kāinga Kolinitō. ʻO tala kia nautolu ke teuteu ʻenau meʻaʻofa. Hale veesi 4. Telia naʻa ʻiloange te mau ʻalu atu mo ha niʻihi pea mei Masitōnia, pea ʻilo ʻa kimoutolu ʻoku teʻeki ai teuteu pea mā ʻa kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku meimei pauʻu ʻa e ʻaposetolo. ʻOsi fai ʻene pōlepole, pea ne fekau ʻa Taitusi ʻi he vahe 8 ke muʻomuʻa, ʻo tala ki he kāingalotu ke teuteu ʻenau meʻaʻofa, he ko ia ni ʻe haʻu telia naʻa muimui mai mo ha niʻihi mei Masitōnia, pea ʻiloange ʻoku ʻikai ke maau hanau meʻaʻofa pea nau ngalivale. Ē? Mālie, hoko atu pē eni ki he veesi hono 5. Ko ia naʻa ku pehē ai ʻoku ʻaonga ʻeku enginaki ʻa e kāinga, koeʻuhi ke nau ʻalu muʻomuʻa kiate kimoutolu ʻo tōmuʻa fakamāʻopoʻopo hoʻomou meʻaʻofa, ʻa ia naʻa tōmuʻa lea ki ai, naʻa mou tōmuʻa lea ki ai, koeʻuhi ke teu pē ia ʻo ngali mo e meʻafoaki. Kae ʻikai hangē ʻoku ʻi he mānumanu. Ko e foʻi lea fakapālangi ko eni ʻoku hangē ko eni ko e, ʻo fakatongaʻi ko ē ʻi he mānumanu, ko e foʻi lea fakapālangi ko eni ko e grudgingly given. Ē? Grudgingly given. Ko ʻeku fakasio ʻetau tikisinali fakatonga ko ē he online ni, ko e hā ha Tonga lelei ki he grudgingly, ʻoku ʻikai ke u maʻu ʻe au. Ko e faʻahinga foaki ʻoku ʻikai ke te loto ʻaki. It's not, ʻoku ʻikai ke kakato ai e foʻi fakamatala ia. Ka ko eni te u hanga ʻoatu hano foʻi fakalea ʻe taha. Ko e taimi ko ē ʻoku nounou ai e meʻakai, ka ʻoku tokolahi ʻa e kau kai, pea te u pehē atu leva, haʻu moutolu ʻo kai, ʻosi fiu au ia. Ka ko ʻete sio atu ko ē ki he mata ko ē tama ko ē naʻe lea mai. Ko e mata ko ē ke ʻingo atu, ko e grudgingly giving. Ē? ʻOku fiemaʻu pē ke tau mahino. Ē, ko e grudgingly given. Ē, pea pehē leva he ʻaposetolo. ʻOsi pē tō e lea ʻaposetolo, pea pehē mai leva ʻaposetolo ko e veesi 6 mo e veesi 7 ko aʻu ki ai. Ka ko eni, ko ia ʻoku tūtuuʻi fakasiʻisiʻi, ʻe utu fakasiʻisiʻi foki pē ia. Pea ko ia ʻoku tūtuuʻi lahi, ʻe utu lahi. Ke foaki ʻe he tangata takitaha ʻo hangē ko ia kuo pau hono loto ki ai. In other words, ʻoku ʻikai ke tupukoso ʻa e foaki. It's planned. ʻOku ʻikai ke tupukoso hoʻo foaki, ē? Foaki ʻa e tangata takitaha ʻo hangē ko ia kuo pau hono loto ki ai, kae ʻikai ʻi he mamahi pe ʻi hono puleʻi, he ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki he foaki fiefia. ʻA ia ko e giving with a smile, ē? Ko e fakapālangi mahalo, ko e fakapālangi ka mahalo ko e tau fatongia, foaki fiefia. Ko e meʻa ni ʻoku mahino kiate au, ʻoku mahuʻinga ʻa e loto ʻoku fai ʻaki e foaki. Right? ʻOku ʻikai ke tokanga ʻa langi ki he lahi ʻo e foaki. It's not about the amount. Fakatokangaʻi, ko e pale ʻa e talēniti ʻe 5 mo e pale ʻa e talēniti ʻe 2, naʻe pale tatau pē. Same price, same reward. It's not the amount. ʻOku ʻikai ko e lahi ngāue, ʻoku ʻikai ko e lahi foaki. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa langi, ʻoku ʻikai fiemaʻu ʻe langi ke ke foaki, koeʻuhi ko hoʻo fatongia, obligation. Pe ko hono fakamālohiʻi koe ke ke foaki. Pe ko e sio ʻa e kakai pea ke foaki fakangalingali. Pe ko hoʻo foaki ko e ʻuhinga ko e feʻauʻauhi. Ka ko hoʻo foaki ʻi he loto ʻoku hangamālie, ʻi he ʻiloʻilo pau neongo ʻa e fusimoʻomo, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku ne tokonaki pea ne feau hotau ngaahi masiva. Fakamāʻopoʻopo leva e fakakaukau ko ia ʻi he veesi 8. Pea ʻoku mafai ʻe Sihova ke fakatupulekina ʻa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē kiate kimoutolu. Koeʻuhi, ʻi he mahu lahi maʻu ai pē ʻa kimoutolu ʻi he meʻa kotoa pē, ke mou faʻa fai ʻa e ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko hono fakalea tā, ko e lahi ange ko e tāpuaki ʻoku tau aʻusia, ko e lahi ange ngaahi ngāue lelei ʻoku totonu ke tau fakahoko. Ē? Ngaahi ngāue lelei ʻoku totonu ke tau fakahoko. Ka ko e ngāue lelei ʻi he loto hangamālie, mo e loto ʻoku lelei, mo e ʻofa ki he ʻEiki. Pea ʻoku toutou liu mai lēsoni heni, pea te u ngata pē ai ka tau hoko atu. Mālō. Fakamālō atu Sunia ʻi he tānaki mālie mai ki he konga ʻuluaki ʻo ʻetau lēsoni, pea hangē ko hoʻo lau, ʻoku ou tui ʻoku fiemaʻu pē he ʻOtua ʻa kitautolu ke tau palani ʻetau vahehongofulu. Toʻo ʻetau vahehongofulu, pea toʻo ai pē mo ʻetau meʻaʻofa. Taimi ni, tau toki ō atu pē ki falelotu, ko ʻene tuʻu hake e kau tīkoni ke tānaki e meʻaʻofa, te toki ala hifo, fakasio hifo, ko e hā e toenga ke fai ʻaki ʻetau foaki. Ka ʻoku ou tui ko e fakamanatu mahuʻinga ia ʻoku tala mai, palani, hono fekau ko ē ke ʻalu ʻo tala kiate kinautolu, teuteu hoʻomou meʻaʻofa. Ē? Fiemaʻu e teuteu ia ke maʻu, ē? ʻA e ngaahi meʻaʻofa. Tau aʻu mai ki he Mōnite, what portion for offering? Ē? Pe ko e konga fē ʻi he ngaahi meʻaʻofa. Litea, tohi ko ia ʻa Teutalōnome 16, veesi 17, pea mo Saame 116, veesi 12 ki he 14. Ē, ʻoku ʻi ai nai ʻa e felāveʻi ʻa ʻete foaki, ʻete meʻaʻofa, pea mo ʻete feohi, pea mo e ʻOtua. Kātaki. Talanoa mai Litea ʻi he founga ʻoku tonu ke fai ʻaki ʻa e foaki ʻo e meʻaʻofa. Ko e hā ʻa e founga totonu ʻoku tonu ke fai ʻaki ʻetau foaki ʻa e ngaahi meʻaʻofa? Sai, mālō ʻaupito Pila, ko e tali ko ē ki ai mei he tohi ko ia ʻa Teutalōnome vahe 16 veesi 17, te u lau hangatonu atu pē ʻo pehē hono fakalea. ʻE foaki ʻe he tangata kotoa pē ʻo fakatatau mo ʻene mafai, ʻo tatau mo e tāpuaki ʻa Sihova ko ho ʻOtua ʻa ia kuo ne foaki kiate koe. Sai, ʻoku ou tui pē ʻoku kiʻi lave siʻi ki ai ʻa Toa ʻi he kamata mai ʻo ʻene tali he fehuʻi kuo ʻosi, ka ʻoku tala mai, ko ia ko koe naʻe foaki, ka ʻoku ke maʻu lahi e ngaahi tāpuaki, ʻoku fiemaʻu ke ke foaki ʻo lahi ʻaupito. Pea ʻoku tatau pē kapau ʻoku He ʻoku ou tui ʻoku ʻomai he ʻOtua, fakatuha ki he taha kotoa pē ʻa e tāpuaki. Ka ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo siofi, pe te tau hanga ʻo fiemaʻu ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻo lahi ke nau foaki tatau. Ē? Pea mo kinautolu ʻoku maʻu lahi. ʻA ia ko e fakakaukau ko e founga ia ʻoku fai ʻaki, tala mai pē he ʻOtua, foaki mai kiate au, ʻo fakatatau ʻi he meʻa ko ē ʻoku ou hanga foaki kiate koe. Tohi ʻa Luke vahe 12 veesi 48, ko ia ko ē ne maʻu lahi ange, ʻoku fiemaʻu ke foaki lahi ange ia. Ko ia ʻoku maʻu siʻi ange, foaki siʻi. Te tau foki pē ki he principle tatau ko ē naʻe lau ki ai ʻa Toa. Foaki lahi mo e foaki siʻisiʻi, foaki ʻaki e loto kātoa pea mo ha loto fiefia, ko e foaki ʻoku tali ʻe Sihova. ʻA ia ko e tali ia ko e konga ko eni ʻuluaki ʻo e ʻaho Mōnite ʻoku ʻomai kiate au Pila, tali fakatatau pē ki he veesi ko eni naʻe ʻomai, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻE Sunia, tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 10 pea mo e veesi hono 8, pehē kia Sione vahe 3 pea mo e veesi 16. ʻOku ʻi ai nai ha felāveʻi ʻo ʻete foaki, ʻo ʻete meʻaʻofa, pea mo ʻete feohi pea mo e ʻOtua? Ko e hā ʻena felāveʻi ʻa e ongo meʻa ko eni? Fakamālō lahi atu, Viliami, ʻa e fehuʻi, pea mo e potu tohi ʻoku ke ʻomai ke fai ai e talanoa. Tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa Mātiu vahe 10 veesi 8, ʻosi mahino pē Sione vahe 3 veesi 16, toki lave atu pē ʻanai. Fakamoʻui ʻa e mahaki, fakamaʻa ʻa e kilia, fokotuʻu ʻa e mate, kapusi ʻa e kau tēvolo, kuo mou maʻu taʻetotongi, pea ʻatu taʻetotongi. Ē? ʻOku ou nofo fakakaukau lahi he fehuʻi ko eni. ʻOku ʻi ai nai ha felāveʻi ʻa ʻete foaki, ʻete meʻaʻofa pea mo ʻete feohi pea mo e ʻOtua? ʻOku ʻi ai nai ha felāveʻi? Tuku ke u ʻalu muʻa ʻo toe lau muʻa ha potu tohi neongo ʻoku ʻikai ke haʻu ia he lēsoni. Teutalōnome vahe 8, te u lau atu mei he veesi 10 ki he 14, pea te u lau vave atu pē. ʻO ka ke kakai ʻo mākona te ke toki fakafetaʻi kia Sihova ko ho ʻOtua koeʻuhi ko e fonua lelei ʻa ia kuo ne foaki kiate koe. Vakai ke ʻoua naʻa ke fakangaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua ʻi he liʻaki ʻo ʻene fekau mo ʻene ngaahi fakamaau mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻa ia ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni. Telia naʻa hili hoʻo kai ʻo mākona pea kuo ke langa hoʻo fale lelei ʻo nofo ai, pea kuo tupu ʻo lahi hoʻo fanga monumanu, pea kuo tupu ʻo lahi hoʻo siliva mo hoʻo koula, pea kuo tupu ʻo lahi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea toki hiki ho loto, pea ke fakangalongaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua ʻa ia naʻa ne ʻomi koe ki tuʻa mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale ʻo e pōpula. Ko e vahe 10 tau faʻa tālanga pē ʻo pehē ʻoku fakahā ʻaki ʻa ʻete faitotonu kia Sihova ʻa ʻete lī ʻete vahe 10. Ko e meʻa eni ʻoku ngalo ʻia tautolu. ʻOku ngalo ia ʻia tautolu, ko e vahe 10, it's a percentage out of 100%. ʻOku hanga he peseti ʻe 100 ʻo fakamanatu mai kiate koe ʻa e faitotonu ʻa Sihova kiate koe. ʻOku ʻikai ke fakahaaʻi atu pē vahe 10 hoʻo peseti ʻe 10 hoʻo faitotonu, ʻoku ke 10 hoʻo faitotonu ka ʻoku 100 maʻa Sihova ʻene faitotonu. 100 maʻa Sihova ʻene faitotonu. Ko e meʻa ʻoku mahino kiate au ʻi he talanoa ko eni, ʻa e ngaahi veesi ko eni, ʻoku fakahā ʻetau meʻaʻofa mo ʻetau vahe 10 ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku hanga ʻe Sihova fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui. Ka ko e taimi ʻoku tau haʻu fakauike, Sāpate, taimi ʻe niʻihi fakahili Sāpate, kapau ʻoku te vahe fakauike ua, taimi ʻe niʻihi toʻo taha e māhina, ʻa e vāhenga ʻoku maʻu, kapau ko te moʻui he vāhenga, pea kapau ko e pisinisi, pe ko fē pē taimi ʻoku ke haʻu ai ke fai hoʻo lī, vahe 10 mo e meʻaʻofa, ʻoku ne fakamanatu atu kiate koe, ko e tokotaha ʻoku ʻaʻana ʻa e ngaahi tāpuaki mo e lelei ʻoku ke maʻu, ko Sihova. Tala ki he fānau ʻa ʻIsileli. Tala kia nautolu. Ko ʻenau tangutu ʻi heʻenau ngaahi meʻalele lelei, mo ʻenau ngaahi fale lelei, mo e ngaahi ngāue hā fua ʻoku nau maʻu, mo e ngaahi lelei ʻoku inu ai ʻenau moʻui, ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki ngaahi lelei ko eni kia nautolu. Hoko leva meʻaʻofa, hoko mo e vahe 10 ia, ko e fakamanatu kia koe, ko e fakamanatu kiate au, ʻa e tokotaha ʻaʻana ʻa e ngaahi lelei ko ia. ʻIkai ke u hoko atu ki ai. He ʻuhinga te u toe foki mai pē mei ai. Sione vahe 3 veesi 16. ʻOsi mahino pē kia tautolu. Ko e foaki fungani taha ia ʻa langi, ʻi he faitotonu ʻa langi. Pēseti ʻe 100, kapau te tau toe faoʻi atu, mahalo ko e pēseti ʻe 1000 ʻa langi. ʻE foaki hono ʻAlo. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo faʻa laua ko e hā e mahuʻinga ʻo e foaki ko ia. Ko e taimi pē ʻoku tau fakakaukau ai ki ai, pea mahino leva kia tautolu ko ʻetau vahe hongofulu mo ʻetau meʻaʻofa, ʻoku ʻai ke tau fakafoki. ʻOku ʻikai ko e totongi, ko e fakafoki. Ka fakafoki langi, ko e kihiʻi. It's just a small, small percentage ʻo e ngaahi tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻetau moʻui. Mālō, hoko atu Viliami. Fakamālō atu ki he fakamāfana ʻo e tali ʻo e ngaahi fehuʻi kuo ʻomai ke tau ako mei ai, tau hoko hifo ki he ʻaho Tūsite, offering and worship. Pe ko e ngaahi meʻaʻofa mo e lotu. ʻItea, tohi ko ia ʻa Teutalōnome 16, veesi 16, mo ʻuluaki fakamatala meʻa hokohoko, vahe 16 veesi 29, Saame 96, 8 mo e 9, Saame 116, 16 ki he 18. Talanoa mai ange ki he ngaahi ouau ʻoku fai ʻi he lotu, ʻoku hā ʻi he folofola. Sai, tau ʻalu hangatonu pē ki he folofola, Teutalōnome 16, ʻe liunga tolu ʻi he taʻu, ʻa e fakahā ʻa hoʻo kakai tangata kotoa pē ʻi he ʻao ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he potu ʻa ia ʻe fili ʻe ia, ʻi ho kātoanga ʻo e mā taʻefakalevani, pea ʻi he kātoanga ʻo e ngaahi, ko e ngaahi kātoanga, pea ʻi he kātoanga ʻo e ngaahi fale fehikitaki. Pea ʻoua naʻa mou haʻu mola ʻa kimoutolu ki he ʻao ʻo Sihova. Meʻa mahuʻinga he veesi ko ia. Ko e ngaahi feilaulau kehekehe ko ē naʻe fai, fiemaʻu he ʻOtua mou haʻu tuʻo tolu he taʻu, he taimi ko ē ʻo ʻIsileli. Ko hono fakalea ʻe taha, ko hoʻo haʻu ko ē ki he ʻOtua. Tau ʻalu he weekend kotoa pē ki he fale ʻo Sihova. Tau ʻalu he ʻaho Pulelulu. Ko ʻetau tānaki meʻaʻofa ʻoku fai ki he weekend ni. Tala mai heni ʻoua naʻa ke haʻu mola. Ko e kī ia ʻo e foʻi fehuʻi, tali ki he fehuʻi ko eni, ʻo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku, ʻo e fehuʻi ʻo e ʻaho Tūsite. ʻUluaki fakamatala meʻa hokohoko vahe 16 veesi 29, ʻatu kia Sihova ʻa e ongoongolelei ʻoku taau mo hono fofonga. ʻOmi ha feilaulau pea haʻu ki hono ʻao. Lotu kia Sihova, konga mālie taha eni kiate au, he veesi ko eni. Lotu kia Sihova ʻi he matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ko e taimi lahi, ʻi matamata kovi e māʻoniʻoni heʻetau ngāue. He ko e ʻuhinga ʻoku tōnounou ʻetau foaki meʻaʻofa, ʻosi mavahe tautolu mei he vahe hongofulu. Ko ʻetau taimi ko ē ʻoku tau fai ai ko e foaki ʻa e meʻaʻofa. Ko e meʻa mahuʻinga pea ko e veesi pē eni ʻe taha ʻoku fai ki ai e lau ko eni. ʻOku lahilahi e ngaahi veesi ʻoku ʻasi ai. Ko e matamatalelei, pea ʻoku ou tui, ko hono fakalea ko ē ki he mahino, ʻoku te matapoto. ʻI he taimi ko ē ʻoku te ʻalu atu ai ʻo tangutu, hangē ko e lave ʻa Pila ʻanenai. Ko e taimi pē ko ē lue mai e fānau ke tānaki ʻenau meʻaʻofa, ko ʻetau toki puna takai ko e fakasio. Aʻu ki he meʻaʻofa lahi, ha kiʻi meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha teuteu ia, ʻa eni ʻoku tala mai. ʻOku ne ʻosi tala hangatonu mai pē, haʻu kiate au ʻoua te ke haʻu mola. Ua ki ai, ko e faitotonu ko ē ʻo ʻete haʻu kia Sihova mo e ngaahi meʻaʻofa, tala mai ʻoku matamatalelei maʻu pē. ʻA e meʻa ko e Kalisitiane, ʻi heʻetau faitotonu, ʻi he foaki kiate ia. Tatau pē ʻa e Saame 96 mo e veesi 8 mo e 9, pea mo e fakamatala ko e ʻuluaki fakamatala meʻa hokohoko. Saame 116 mo e veesi 16 ki he 18, tuku pē muʻa ke lau atu ange ia mei he Tohi Tapu, kapau ʻe maʻu hake. Saame 116 veesi 16 ki he 18, pehē hono fakalea. ʻE Sihova, ko e moʻoni ko hoʻo tamaioʻeiki au. Ko hoʻo tamaioʻeiki au mo e tama ʻa hoʻo kaunanga. Kuo ke vete hoku ngaahi haʻi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e feilaulau ʻo e fakafetaʻi, pea ui ki he huafa ʻo Sihova. Te u fai eni ʻeku ngaahi fuakava kia Sihova ʻi he ʻao ʻo hono kakai kotoa. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he lotu, ʻoku ʻikai ke tau ō mai pē ʻo lotu toko taha pē. Ko ʻetau haʻu lotu ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tau feohi, worship. Pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa ia ko ē ʻo e lotu moʻua, lotu moʻoni hangē ko ē naʻa tau lave ki ai ʻi he kamata ko ē ʻetau lēsoni naʻe talateu naʻe lau mai ʻe Pila ngaahi konga kehekehe. Ka ko e taha ko eni ʻoku tau aʻu mai ki he meʻaʻofa, ʻoku tala mai ia, haʻu, ʻoua te ke haʻu halaʻatā. Haʻu mo haʻo foaki, tuku kehe meʻa ʻoku totonu ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau talanoa ko eni he ngaahi meʻaʻofa. Pea ʻikai ke ngata ai, fakamatala hangatonu mai pē folofola. Ko e Kalisitiane moʻoni, ʻoku matamatalelei maʻu pē ki he māʻoniʻoni. Ke ne fai e foaki kia Sihova. Pea ko e kiʻi tali ia ʻoku ou ʻoatu Pila, ki he konga ko ia kae hoko atu Toa. Fakamālō Litia ʻi he tali mālie ko ia. Pea ʻoku tau fanongo pē foki he ngaahi lotu, ʻoku tau fanongo ki he lotu ko ē ngaahi meʻaʻofa, ke tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻi ai e meʻa ke foaki. Mo kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke foaki, ka ʻoku foaki honau loto. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakafeangainga hotau loto ki he anga ko eni fakafeangai ʻetau foaki ki he ʻOtua. Sunia, ʻoku malava nai ke ke kiʻi vahevahe mai hoʻo aʻusia ʻi he taimi ʻoku ke faitotonu ai ʻi hono fakafoki ʻo e ngaahi vahehongofulu, pea mo e ngaahi meʻaʻofa kia Sihova? ʻOku ou tui pē ʻoku lahi e ngaahi aʻusia, ka ke kiʻi vahevahe mai ange ʻa e ngaahi aʻusia ʻoku ke aʻu ki ai ʻi he taimi ʻoku ke faitotonu ai ʻi hono fakafoki ʻa e vahehongofulu pea mo e meʻaʻofa kia Sihova. ʻE, Viliami, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ʻikai ke u lava vahevahe atu ʻeku ngaahi aʻusia. ʻE tuku pē muʻa ke u toitoi atu pē ha ngaahi aʻusia ha niʻihi kehe. ʻOku ou laveʻi pē naʻe ʻi ai e ako lēsoni mahalo kuo lava ke ne taʻu ʻe ua mo e konga, meimei tolu mei ai. Naʻe ako lēsoni ai pea mo Sione Havea Taione pea mei Tonga, tulou atu ki he tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne vahevahe ʻa e ngaahi tuʻunga kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻave ia ki ai, mo e ngaahi fonua kuo hanga he ʻOtua ʻo ʻave ia ki ai, koeʻuhi pē ko ʻene tui taʻetoeveiveiua ki he faitotonu, ki he vahehongofulu, pea mo e tauhi ʻa e Sāpate māʻoniʻoni. ʻOku ʻi ai e vahevahe ʻa e motuʻa pē ko ʻAngikolo ʻAki, ʻi he tafaʻaki ʻeku fineʻeiki, nofo Vēkasi, ko Sione Mataele Funaki, ko e pīsope Māmonga eni, ka ʻoku lī vahehongofulu. Pea ʻi heʻene vahevahe, ma fakatalanoa ki he vahehongofulu, ne vahevahe maʻu pē ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻoku ne aʻusia ʻi heʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui pē au ia kapau te tau talanoa ki ai he ʻaho ni, kapau te u vahevahe, mahalo ʻe lahi ange hoʻomo vahevahe ʻa muʻa ʻia au. ʻE talanoaʻi ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua ʻi hono tauhi tautolu. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ia pe ko e fao ʻi he 90 ko ia, peseti ʻe 90 ko e fao mei fē. ʻOku ʻikai ke aʻu e 100 ia ʻo lava he 100 ʻo fusiʻi, ke ne lava ʻo feau ʻetau ngaahi masiva. Ka ʻoku lava ia ʻe he 90. Pea ko e mālie, ko e taimi ko ē naʻa ku kei fakaongatāmaki he ngāue ʻi Tonga. Pea hiki holo e ngaahi fonua kehekehe ʻi he ngāue. ʻOku toʻo e vahehongofulu ia pea toki ʻomai ʻete vahe. Ē? Pea ʻoku kau ia he faingofua, ʻoku ʻikai ke te toe ongoʻi kita ʻoku ʻahiʻahiʻi kita, pe siviʻi kita, pe tisiʻi kita. Ē? ʻAsi, kāinga, ko ʻeku aʻu mai ko ē ki he fonua ko eni, ʻoku tapu ia he lao e fonua, ke ala e ngāueʻanga, ʻo toʻo ʻete vahehongofulu. Ē, ko e ʻinasi pē ʻa Sisa ʻoku toʻo, ko e toenga, pau ke ʻomai kātoa ia kia kita. Ē, ko e toki siviʻi eni ia ʻe tauhi vahehongofulu. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u lava vahevahe ʻiate au. Ē, ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au. Ko e faitotonu ko ē he lī ʻo e vahehongofulu ʻa Sihova. Neongo ai ʻa e lahi ʻa e ngaahi masiva ʻoku fiemaʻu ke feau, ka ʻoku malava pē ia ʻi he taimi ʻoku fai ai e faitotonu he tauhi ʻa e ʻinasi ʻa Sihova. Don't ask me how, pe ʻoku anga fēfē, ʻikai ke u lava fakamatalaʻi. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, ʻoku faitotonu ʻa Sihova ʻi heʻene tauhi ʻa kinautolu ʻoku faitotonu kiate ia. Mālō Viliami. Fakamālō atu ki he vahevahe ko ia ʻoku ke fai, Sunia. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku tau tofuhia kotoa pē hotau ngaahi fāmili, ʻI he taimi ko ē ʻoku tau faitotonu ai, ʻi hono foaki ʻetau ngaahi fakangofulu, pea mo ʻetau ngaahi meʻaʻofa. ʻOku tau sio ʻoku ʻikai ke nounou ʻa e nima ʻo Sihova ʻi hono tauhi ʻa kitautolu. Tau aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu. God take notes of our offering. Ē? Pe ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Litea, tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 12, veesi 41 ki hono 44. ʻOku ʻafioʻi nai ʻe Sihova ʻa e ngaahi vahehongofulu, pea mo e meʻaʻofa ʻoku tau fakafoki kiate ia? ʻI talanoa mai ange. Sai. Tau hoko hangatonu atu ai pē ki he tohi veesi ko ia, Maʻake vahe 12, veesi 41 ki he 44. Pea nofo ʻa Sīsū ʻo hangatonu ki he fale tukuʻanga koloa, ʻo ne vakai ki he lī ʻe he kakai ʻenau paʻanga ki he tukuʻanga koloa. Pea ko e tokolahi naʻe koloaʻia ne nau lī ki ai ʻa e meʻa lahi. Pea haʻu ʻa e fefine masiva, kuo mate hono ʻunoho, ʻo ne lī ki ai ʻa e kihiʻi paʻanga ʻe ua, ʻa ia ʻoku tatau mo e kotani ʻe taha. Pea ne ui ʻene kaungā ākonga, mo ne pehē kiate kinautolu, Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e fefine paea ni, kuo ne lī ki ai ʻa e meʻa lahi hake ʻia kinautolu fulipē, kuo nau lī ki he tukuʻanga koloa. Naʻa nau lī kotoa ki ai mei heʻenau koloa lahi, ka ko ia, ʻi heʻene masiva, kuo ne lī ki ai ʻa ia kotoa pē ne ne maʻu, ʻio, ʻa ʻene moʻui kotoa pē. Sai, ko e lea eni ʻa e tangata ko Sīsū, naʻa ne hanga fai ko eni. Tangutu pē ʻa Sīsū pea ne hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi lī. Haʻu e kau maʻu meʻa laku. Talanoa motuʻa ʻoku tau ʻosi anga maheni ki ai. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga ia ʻo e veesi ko eni ʻoku tala mai. ʻOku ʻafioʻi nai ʻe Sihova? Kapau ʻoku tau talanoa ki he meʻa naʻe lava ʻafio hangatonu atu ki ai, pea ʻoua te tau pehē tautolu te tau kākā ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu puli, ʻikai ke ʻilo ia. Pea tālunga pē mo e ʻEiki ko Sīsū. Ke fai ki ai ʻetau kākā, ʻoku ʻikai ke ʻilo mai ʻe toa ia ʻeku māmio holo ʻaku mo ʻeku vahehongofulu ke tuʻunga ai haʻane fakamaauʻi au. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo mai ʻe Pila ʻoku ma nofo pehē ni, pe ʻoku ou faitotonu koā pe ʻikai. Ko e ʻOtua ia mo ʻene ʻofa. ʻEtau taʻefaitotonu, kae kei fai pē ʻa hono tāpuakiʻi kitautolu. ʻIo, ko e tali ki he fehuʻi ko eni, ʻio, ʻoku ne ʻafioʻi. Pea kapau leva ʻoku pehē ʻa e foaki, ʻo ʻafioʻi he ʻOtua ʻa e foaki moʻoni, neongo ka ʻoku siʻisiʻi, hangē ko e fefine ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ange pē au ia ʻi heʻetau lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻoku tau fai. Siʻi, ka ke foaki ʻaki hoʻo kotoa. ʻOku ʻafioʻi he naʻe tala mai ko e hā, ko ʻene koto kotoa ia naʻe foaki. Mālō ʻaupito. Mālō atu Litea ʻi he tali ko ia kuo ʻomai. Sunia, Ngāue, vahe 10 pea mo e veesi 1 ki hono 4. Kiʻi talanoa mai ange kia Koniliasi, pea mo ʻene meʻaʻofa, mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō Viliami, pea muʻa ke u lau atu e ngaahi veesi, Ngāue vahe 10, veesi 1 ki he 4, pea naʻe ʻi Sesalia ʻa e tangata ʻe tokotaha ko Koniliasi hono hingoa, ko e ʻeikitau ʻo e kau tau naʻe, ʻa e kau tau ʻĪtali. Ko e faʻa lotu ia, pea manavahē ki he ʻOtua ʻa ia mo hono fale kotoa pē, pea naʻe lahi ʻene foaki ki he kakai, mo ne hū maʻu ai pē ki he ʻOtua. Pea mamata pau ʻe ia ʻi ha meʻa hā mai, ʻi hono hiva nai ʻo e feituʻulaʻā ʻo e ʻaho ki ha ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻoku haʻu kiate ia ʻo ne pehē, Koliniasi. Pea ko ia ki ai, pea manavahē ia mo pehē, Ko e hā ia, ʻEiki? Pea ne pehē kiate ia, Kuo aʻu hake hoʻo ngaahi hū mo hoʻo faʻa foaki ko e meʻa fakamanatu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e fakapālangi, memorial, sorry, memorial offering in God's presence. ʻI he ʻao ʻo Sihova. Ē? Fehuʻi, tau nofo fakakaukau ki ai. ʻOku mahuʻinga nai ʻa e foaki ki he masiva kia Sihova? Ē? Mahuʻinga nai e foaki ki he masiva kia Sihova? Tohi ʻa Taniela vahe 4. taimi naʻe misi ai e tuʻi ko eni ko Nepukanesa. Pea sio ki he fuʻu ʻuluʻakau, ʻene moʻui ʻāfaʻafa. Pea ʻohovale pē ʻo fanongo ki he leʻo mei langi, tuʻusi ʻa e fuʻu ʻakau ko ena. Fifili e tuʻi ko eni, pea ne ui mai ʻene kau tangata poto ke nau haʻu, pea ke lava taha talanoa ki he misi. Taniela tokotaha pē naʻe lava haʻu. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻe Taniela e misi naʻe pehē, Nepukanesa, ko ho loto ʻoku hīkisia. Pea ʻi he hīkisia ho loto, ke hangē pē ko e ʻuluʻakau ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho ka ʻikai tuku ʻa e hīkisia ho loto, ʻe tuʻusi koe ʻe Sihova. Te u lau leva mei he veesi 28. Naʻe ʻikai ke ngata ai ʻa Taniela, kae hoko atu ʻa Taniela ʻo faleʻi ki he tuʻi. Pea ko e faleʻi eni. Ko ia ʻe tuʻi, tuku ke lelei ʻa ʻeku tokoni kiate koe, mo tuhi hoʻo ngaahi angahala ka ke māʻoniʻoni, pea mo hoʻo ngaahi hia. Ka ke fai ʻofa ki he masiva, heiʻilo ʻe tolotolonga ai hoʻo melino. ʻE? Fai ʻofa ki he masiva, heiʻilo naʻa tolonga ai hoʻo melino. Lea Fakatātā vahe 19 veesi 17. Ko ia ʻoku manavaʻofa ki he masiva, ʻoku foaki ʻe ia ʻia Sihova. ʻE? Taimi ko ē ʻoku ke laulau ai ko e tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 25 veesi 31 ki he 36, ko e tefito ʻo e fakamakehekeheʻi ʻa e sipi pea mo e kosi, ko e vahevahe atu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku nau toe masiva ange ʻiate kitautolu. Pea ko e foaki ʻoku fai ʻi he loto ʻofa, loto lelei, pea mo e loto ʻoku hōifua ki ai ʻa Sihova. ʻOku hanga he lēsoni ʻo fakamamafaʻi mai ʻa e tohi ko ē ʻa Luke vahe 10 veesi 27. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e loto kotoa, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa ʻiate koe. Pehē mai leva he lēsoni ʻa e foʻi fakakaukau ko eni. Ko hoʻo ʻofa ki he ʻOtua ʻoku fakahā ʻaki ia hoʻo fakamoleki hoʻo taimi ke ke feohi pea mo ia ʻi he lotu. Ka ko hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻoku fakahā ʻaki ia hoʻo foaki ʻoku fai maʻanautolu. Ko e foʻi lea ko ē ko e kaungāʻapi, ko e foʻi lea ʻoku mālie. He ko e kaungāʻapi ia, he taimi ʻoku ke nofo fakakaukau lelei ki ai. Tohi ko ē ʻa Luke pea mo hono vahe, ia, 19. ʻIkai, vahe 10, sorry. Luke vahe 10. ʻOku talanoa ai ki he Samēlia. Pea tō ai e fehuʻi ʻa e loea kia Kalaisi. Ko hai hoku kaungāʻapi, pea talanoa ʻe Kalaisi ʻa e talanoa ko ē Samalitane lelei. Pea ko e taimi pē ko ē naʻe talanoa ko ē ʻe Kalaisi ʻa e Samalitane lelei, pea pehē atu leva ʻe he Kalaisi ki he loea. Ko hai ʻia nautolu naʻe ʻofa? Ko hai ʻia nautolu ʻa e kaungāʻapi? Pea ko e tali ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne fai ʻa ia ʻoku lelei maʻa kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo toe tokoni fakafoki, totongi fakafoki ʻa e lelei ko ē kiate ia. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e talanoa ko eni pea mo e fakakaukau ko eni, he ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻa e loto ʻoku fai ʻaki e foaki. Ka ʻoku toe mahuʻinga mo e sino ʻoku fai ki ai e foaki. Ko e loto mo e sino ʻoku fai ki ai e foaki. Pea ʻoku hangehangē ʻoku pehē mai ʻa langi. Ko kinautolu ʻoku toe siʻi hifo ʻia koe, ko nautolu ʻoku totonu ke lahilahi hoʻo tokanga, hoʻo fakafōtunga, pea mo e foaki kiate kinautolu. Mālō Viliami. Mālō ʻaupito Toa e tānaki mālie pea ʻoku tau sio ki he taimi ʻe niʻihi, ʻa e anga ʻetau foaki. Ki ha taha, ʻoku tau foaki, kapau ko ha taha ko hotau kāinga ofi, pe ko hotau maheni lelei, pe ko ha taha ʻoku te ʻiloʻi, ʻoku kehe ʻete foaki ʻa kita. Mo ʻete foaki ki ha taha ʻoku haʻu pē ʻo kole mai ʻa ha meʻaʻofa pe ko ha, ʻoku ʻikai ke te ʻilo. Pea ʻe kehe ʻete foaki ʻa kita ki ai. ʻOku fēfē nai ʻa Sihova? ʻOku ke ʻilo nai ʻa Sihova he taimi ʻoku ke foaki ai? Pe ʻoku ke ʻaiʻainoaʻia pē hoʻo foaki kia Sihova? Tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi, ʻaho Tuʻapulelulu, special project, picture giving. Pea tau sio ʻi he ngaahi fuʻu, ngaahi ʻapisiasi ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuʻu hina kalani ʻe nima, ʻoku tuku, ʻosi ko ia pea ʻai mo e ʻeimi, ʻi he kiʻi laʻi pepa, ʻo tuku ai, pea kapau ko ha foaki falelotu. Pea ko e lahi ko ē silini ko ē ʻoku lahi, pea te sio ki he kiʻi femometā, ʻoku ʻalu hake maʻu pē he taimi ko ia. ki he taimi ko ē ʻoku fai ai e foaki. Ē? ʻIlite ʻa e tohi ʻa Maʻake vahe 14 pea mo e veesi 3 ki hono 9. Sione vahe 12 pea mo e veesi 2 ki hono 8. Talanoa mai ange ki he foaki ʻa Mele pea mo hono mahuʻinga. ʻOku ou tui ko e foaki ʻa Mele pea mo hono mahuʻinga. Kiʻi talanoa mai ange. Sai ē. Kātaki. Maʻake vahe 14, veesi 3 ki he 9. Pea naʻe ʻi Pētani ia ʻi he fale ʻo Saimone ko e kilia. Pea ʻi heʻene nofo ʻo kai, naʻe haʻu e fefine mo e puha ʻalapasita ʻo e lolo ko e naʻati moʻoni, ʻoku mahuʻinga lahi, pea ne foaʻi ʻa e puha mo lilingi ki hono fofonga. Pea naʻe ʻi ai ʻa e niʻihi naʻa nau loto ʻita, ʻo nau pehē, ko e hā kuo maumauʻi ai ʻa e lolo? He naʻe faingofua ke fakatau ʻaki ia ʻa e talēniti ʻe 300 tupu, pea foaki ki he masiva. Pea nau lāunga kiate ia. Pea pehē ʻe Sīsū, tuku ai pē ia, ko e hā ʻoku mou fakamamahiʻi ai ia? Kuo fai ʻe ia ʻa e ngāue lelei kiate au. He ʻoku ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻa e masiva, pea ka mou ka loto ki ai, ʻoku mou faʻa fai kiate kinautolu. Kae ʻikai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē au. Kuo ne foaki ʻa ia ʻoku ne faʻa fai, kuo tomuʻa haʻu ia ke tākai hoku sino ki hono tanu. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e potu ʻo māmani kotoa pē ʻe malangaʻaki ai ʻa e ongoongolelei ni, ʻe fakahā ʻi ai foki mo ia kuo ne fai ko hono fakamanatuʻi. Sai, ko e veesi mahuʻinga pea veesi pē ʻoku tau ʻosi anga ki ai, kae fakatatau ki he fehuʻi ko ē ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu, tala mai kiate kitautolu ʻa e foaki ko eni, tau sio ki he foaki ko ē naʻe fai ʻe Mele. Kamata ke lele e kau ākonga ʻi he pehē nai ʻoku mole. Kae hangē ʻoku ou kiʻi tuʻu au ia ʻi he fakakaukau. Tala mai ʻe he ʻEiki, foaki kia kinautolu kuo siʻi ange. Pea neongo ko e tākai eni ʻe Mele, ʻosi fai ʻe Mele ia ʻa e ngāue naʻe totonu ke tau fai, naʻe totonu ke fai ia he kau tangata, ʻa e teuteu e sino ʻo Sīsū, teuteu ke pekia. Ka ko eni kuo ne hanga pē ʻEiki ia ʻi heʻene loto moʻulaloa. ʻOku ne hanga pē ia ʻo tala mai, ko e masiva na te mou nofo ai pē ʻo aʻu ki ʻafeia, ka ko au eni te u mavahe. ʻI he fakakaukau ko eni, ʻoku ʻomai e fakatatau mo ʻetau foaki. ʻE u foki pē au ia ki he fakakaukau ko eni ʻoku tala mai, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻa e loto. Ko e lelei taha pē eni ʻa Mele. Pea ʻoku ou tui au naʻe ʻi ai e ngaahi ʻuhinga kehe ia naʻe fai hano fehuʻi ia. He ko e foʻi tali ko ē ʻa Sīsū naʻa ne pehē, ko e hā mou hanga ʻo fakamamahiʻi pehē ʻia Mele? ʻOku fili ʻe Mele ke ne fai ʻa ia ʻoku totonu. Sai, ʻa ia ko e leva ʻoku mahino kiate kitautolu, kapau ko Mele ʻoku fakafofonga ʻe ia ia ha lower class, pe ko ha faʻahinga tōʻonga moʻui nai ʻoku ʻikai ke fuʻu tali ʻi he sōsaieti ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui au ʻoku tau ʻosi hanga pē tautolu ʻo fakamaau e tokotaha ko ē ʻoku foaki ko ia. Fakatatau ki ai, kae ʻikai foki ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻi he loto. Ko ia ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai fakataha ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Foaki kātoa pē ʻe Mele ʻa hono lelei taha, pea ne ne foaki ia maʻa e ʻEiki, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate au. Hoko atu, kātaki. Mālō ʻaupito, Sunia. Toe ʻi ai nai haʻo fakakaukau ki he talanoa tatau pē, he talanoa foaki ko ē ʻa Mele, ʻoku ke fie vahevahe mai? Fakamālō atu, pea ʻoku ou fakamālō kia Litea ʻi he kinikini mai ʻa e talanoa ko eni ko. ʻOku kau eni e talanoa ʻoku mālie. ʻOku mahino kiate au he taimi ʻoku ke lau ai ko e veesi fakaʻosi, ko e veesi hono hiva ko ē ʻo e talanoa ko eni, pehē ʻe Sīsū, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu. Ko fē pē feituʻu ʻe talanoa ai e kosipeli ko eni pea malangaʻi ʻi māmani, ʻe ʻalu ai e talanoa ʻa e fefine ko eni. ʻOku tau nofo tautolu ia he māmani ko eni, ʻoku tau nofo tautolu ia ʻi he māmani ʻoku, ko e hā hono fakalea. ʻOku huhuʻi e māmani ke American Idol tau. Ke toe hā, ʻetau superstar he hā, Hollywood, mo e hā fua. Ke tuʻuloa hotau hingoa mo hono talanoaʻi kita. Pea taimi tau ʻalu ai ki he putu, tulou atu pē. ʻA e faʻahinga putu pē tau ʻalu ai. Toki talanoaʻi ʻa e tokotaha ko ē naʻe pekia. Talanoaʻi pau. Haʻu leva e ngaahi talanoa ʻoku melie. Pea ko e ʻilonga atu e kakai naʻe ʻaonga ʻenau moʻui. Ko e ʻilonga atu. ʻIlonga he holo. ʻIlonga he ngaahi potu siasi ʻoku aʻu mai ke fai lotu. ʻOku ʻilonga he ngaahi talanoa ʻoku ʻalu holo he tī pea mo e ʻapō, pe ko e ʻaʻaho. ʻE manatu ki ha tokotaha ʻoku līʻoa e moʻui. Ko e ngaahi talanoa ʻoku te fanongo ai, ko e ngaahi talanoa ʻoku mālie pea melie. Pea ka ʻi ai leva tokotaha ia naʻe ʻikai ke ʻaonga ʻene moʻui. ʻOku tau haʻu pē ki he putu, ʻoku lahi ange pē ʻetau vāvā mo ʻetau longoaʻa, heʻetau manatu. ʻIkai ko ha manatu melie ki ai, ko e ngaahi ngāue lelei, ka ko e manatu ke fanga foʻi tō, heʻikai ke toe ngalo ʻia tautolu. Ē? Mālie hanga ʻe Sīsū ʻo fakapapauʻi. Ko fē pē ha feituʻu ʻoku talanoa ai e kosipeli, ʻe talanoaʻi ai e fefine ko eni. Ē? ʻOku ou mālieʻia he veesi 8. Ko e veesi 8 pē, veesi 8. Kuo ne fai ʻa ia ʻoku faʻa fai. Ko e fakapālangi, she has done what she could. Ē? ʻOku ou mālieʻia he foʻi fakakaukau ko ia, he ko e done what she could. ʻOku talanoa e special projects, big job. Ē? ʻA ia ʻoku mahino eni ia ʻoku ʻikai ko e meʻaʻofa, pea ʻoku ʻikai ko e vahe hongofulu ʻa eni. Ka ko e ngaahi, ko e hā? Ko e ngaahi foaki ʻoku kouna kita ʻe Laumālie Māʻoniʻoni ke fai e foaki ko eni. Pea ko e foaki ko eni is more than what she could. Ko e lolo ʻalapasita feʻunga maʻa hono mahuʻinga, ko e fakapālangi feʻunga mahuʻinga pea mo e tenali ʻe 300, e fakapālangi. That's more than what she could afford. Lahi ange he meʻa ʻoku ne malava. Ka ko e fanoa e fakalea ʻa e ʻEiki. She has done what she could. Loi taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, pea u nofo fakakaukau kiate au he ʻaho ni. Have I done what I could? Ko e taimi ʻoku te lī ai e fehuʻi ko ia pea te fakakaukau ki he meʻafua ko ē. Te toki ongoʻi hifo ʻete lavelavea. He taimi lahi ʻoku ou nofo fakakaukau, ko e hā e meʻa ʻoku ou lava foaki. Ke tokoni ki ha ngāue. Ko e meʻa pē ʻoku ou lava foaki, ko hoku taimi mo e foaki kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ke foaki ai, ke fai ai e akonaki ʻo e folofola. Ko e meʻa ʻoku ou lava foaki. ʻOku toe hanga e fehuʻi ko eni pea mo e lea ʻa Kalaisi, mo e fakakaukau atu, this is more than what she could have done. She did much, much more. Toe fai ʻe ia lahi pea mahulu ange pea ko e lea ʻa Kalaisi, she has done what she could. Toe haʻu ko e fehuʻi ko ē kiate au, can I do more? Obviously the answer is yes. ʻIo. Pau ke fai foki. Lau ko e kau faiako mai muʻa sipoti, toe fai foki e Black Boy. Fai toe tohi. ʻE ako foʻou. ʻE fakamanatu mai ʻi he lēsoni ʻo e uike ni kiate au. Ko e inu ʻa e melie mo e lelei, ʻa e faitotonu ʻa Kalaisi ki he moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke ne hanga ʻo fakahalaiaʻi hoku loto, ke u fai ha fuʻu ngāue lahi mo maʻongoʻonga. Naʻa ku maʻu ʻi he hā, naʻa ku maʻu ʻi he tauʻatāina pea pau pē ke toe fakafoki atu ki he ʻOtua, ʻi he tauʻatāina pē. Ko e lau e veesi naʻe lau ʻe Litea ko e ʻanenai mei he tohi ʻa Teutalōnome, ʻoku toe haʻu pē mo e faʻahinga fakakaukau tatau pē. Ko e loto ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e lī ʻa e peni ua ʻa e uitou. Taimi lahi ʻoku tau nofo fakakaukau. Pea ko e lele ʻa e siasi, ko e peni ua ʻa hai ʻoku lele ai e siasi. He ʻoku mahino ia, ko e ngaahi foaki ʻoku ʻikai ke finangalo lelei ki ai ʻa langi, ʻoku ʻikai ke fai tāpuekina ʻe langi. Kae kehe, haʻu pē fakakaukau ko eni kiate au. Pea ʻoku ʻikai ko e ke u toe tā ki ha taha kehe, ʻikai, ko au pē, kamata pē ʻiate au. Mahino kiate au, ko e lelei taha ē naʻe fai ʻe Mele. She has done what she could. Have I done what I could? No. Tali pē ia. Te fakakaukau ke fakaleleiʻi ange ʻa e ngaahi foaki ʻoku fai maʻa e kaungāʻapi, ʻo fakafofonga ai ʻa e foaki ʻoku fai kia Sihova. Mālō. Fakamālō atu kiate kimoua ʻi he tau aʻu mai ki he tōmui ʻo e tau ako e lēsoni, pea ʻoku tui ʻoku tau tofuhia kotoa pē ʻi he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai maʻatautolu. Pea hangē ko e lau ʻa e lēsoni, mo e lau ʻa Sunia, te tau toe foki ʻo fai kiʻi saupulo ʻa e ngaahi vaka. Tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku fai e tōnounou, pea ʻoku ou tui ko hono fakaleleiʻi ko ia ʻi he lelei pē maʻatautolu. Tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi, ʻi he Litea, ke fai mai ha fakamāʻopoʻopo ki heʻetau lēsoni, pea kapau ʻe toe lava pē Toa ʻo fakamāʻopoʻopo mai mo koe, ko e tuku atu ʻa e taimi ko eni ke fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui pē ko e meʻa ʻoku tau ʻosi lave tautolu ki ai he lēsoni, meʻa mahuʻinga, meʻa ʻoku ʻosi mahino. ʻE tuku pē muʻa ke fakatānaki atu mei he ngaahi veesi, mei he folofola, ke poupou ki he taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ke fai ha foaki ki he ʻOtua. Tohi ko ia 2 Kolinitō vahe 8 veesi 5. Tala mai our first priority, ko ʻetau fuofua meʻa ke fai, ke tau hanga ʻo foaki ʻa kitautolu maʻa e ʻEiki. ʻI muʻa ia ke fai hoʻo foaki ʻaʻau, fakapapauʻi ʻoku tonu ho loto mo e ʻEiki. Ua ki ai, Palōveape vahe 3 veesi 9. We should give God our very best. ʻAngeange ʻa e lelei taha maʻa e ʻOtua. Palōveape vahe 11, veesi 24 mo e veesi 25, ko e poini hoko ia. God blesses the generous giver. ʻOku ʻoange ʻe he ʻOtua ha toe tāpuaki mavahe maʻa kinautolu ʻoku foaki ʻo toe lahi ʻānoa maʻana. Ngāue vahe 20 veesi 35, manatuʻi ko e ngaahi principles eni, pe ko e ngaahi founga eni ʻo e taimi ʻoku tau haʻu ʻo foaki kiate ia. Poini hono fā. Ngāue vahe 20 veesi 34. It is more blessed to give than to receive. Kiʻi ʻahiʻahiʻi pē taua. Taimi ʻoku tau foaki ai, ʻoku te fiefia ange taimi te foaki ai, ʻi ha taimi ʻoku te tangutu ai fai ke te maʻu mai ha meʻa. Luke vahe 12 veesi 16 ki he 21. Kiʻi meʻa eni ʻoku hangē ʻoku fakaʻuli ʻete fanongo ki ai. Fika ko eni tala mai ia, when stingy, we are not rightly using our God-given blessings. Ko e taimi ko ē ʻoku ta kiʻi nima maʻu ai. Tala mai heni. ʻIkai ke pehē mai ʻe ia ke ta fakavalevale kitaua tolo paʻanga, no. Tala mai, ʻoku ʻi ai ʻene ngaahi ngāue, ʻoku ʻi ai ʻene kakai, ʻoku malava ke te hanga tokoni, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke ta fuʻu nima maʻu taua ai. Luke vahe 12 veesi 16 ki he 21 ia. Fika hoko, Luke vahe 6 veesi 38, God returns more than we give. ʻOku ʻomai he ʻOtua ia lahi ʻānoa ia ʻi he meʻa ʻoku tau foaki. ʻUluaki Kolinitō vahe 16 veesi 2, we should give in proportion to how God has prospered and blessed us. Mani, ko e toe hā haʻatau toe lau ki he meʻa ko ē ko e kananga ʻoku ʻomai, ko e toe hā leva ia. ʻAtau toe meʻa te tau fakakaukau ki ai, ko e kātoa meʻa ʻoku tau maʻu, ko e meʻa kotoa mei he ʻEiki. ʻAve kakato. Teutalōnome fakaʻosi. Teutalōnome vahe 16 veesi 17. We should give as we are able. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau foaki, pea tau langa ʻulu ʻi hano fai e foaki maʻana. Foaki ʻa ia ʻoku tau lava. ʻOku ou tui ko e foki kātoa pē ʻetau lēsoni efiafi ni, kimuʻa ke toki hū maʻa. Foki kātoa pē ia ki he foaki ʻaki ʻa e loto, he ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoua mo ʻetau ako lēsoni ko eni kuo fai. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē ʻoku meʻa mai mei he ope, ʻoku ou tui pē ʻe ʻaonga ʻa ʻetau feakoʻaki ʻoku fai, pea mālō e lotu mai he taimi kotoa. ʻOfa atu. Mālō Litea, naʻe ʻikai ke tonu ia ke u kau atu au ia he kau fakamāʻopoʻopo ka ʻoku ou fakamālō atu ki he tataki, ʻe fakakau atu au he fakamāʻopoʻopo. ʻOku ke lau kātoa ko ē ʻū veesi, pea ʻikai ke u toe lau veesi. Tuku pē muʻa ke u toʻo pē ʻa e fakakaukau ʻe ua ke fakaʻosi ʻaki ʻetau ako ʻo e houa ko eni. ʻUluaki ʻo e fakakaukau ʻa ē pē naʻa ku kamata mei ai. Hōsea vahe 4 veesi 6, pehē ko ʻeku kakai, fakaʻauha kinautolu ko e masiva ʻilo. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki heni, vahe hongofulu mo e meʻaʻofa mo e foaki. ʻOku ʻikai ke fakaʻauha kitautolu ko e masiva ʻilo, ʻikai. Ko e fakaʻauha kitautolu ko e ʻikai ke fai ʻa ia ʻoku totonu. Taha ia. Toʻo hake tuʻu e tafaʻaki. Ko e ua ko ē ki ai, ko e taimi pē ʻoku ke nofo ʻo fakakaukau. Ko e hā nai ʻa e meʻafua ʻoku te ʻilo ai ʻoku tonu te foaki. ʻOku ou nofo he taimi lahi ʻo fakakaukau ki he taimi naʻe hanga ai ʻe he tamai ʻo ʻufiʻufi ia, veili ia, ʻaki e konga ʻao fakapōpoʻuli. Ke ʻoua naʻa sio, pe te ne mamata ki he pekia hono ʻalo. Lau ko te nofo pē ʻo fakakaukau ki ai. Ko e foaki ʻoku moʻoni. Ko e foaki ʻoku moʻoni, ʻoku ongo. ʻOku te masiva he taimi ʻoku fai ai e foaki. Ko e foaki ʻoku moʻoni ia. ʻE taimi lahi tau foaki. ʻOku lahi pē ʻa e fika ʻoku fai ki he foaki. Ka ʻoku toe lahi pē mo e fika ʻoku toe. Ko e foaki ʻa langi, haʻu ʻosiʻosi taha. Ko langi ia. Pea ʻikai ke ngata pē haʻu ʻa Kalaisi, ʻalu atu ʻa Kalaisi, hifo mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toe ʻalu pē mei he ʻosi taha ki he ʻosi taha. Ko e hā ʻa taua ke foaki, ke fakafoki, ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e lelei kuo tau aʻusia? Ko e tali ko ia, ko koe pē te ke fai e tali ko ia maʻau, pea ko au pē te u fai e tali ko ia maʻaku. Lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko e ngaahi vahevahe mo e ngaahi tokoni ko e fakamanatu, ko e fakatokanga kia koe pea mo au ke toe fakaleleiʻi, toe fakakaukauʻi ange ʻa e founga ʻoku tau tauhi vā ai ki he ʻOtua. Mālō. Fakamālō atu Sonia, pea pehē kia Litea, ʻi he ngaahi fakakaukau kuo toʻo mai mei heʻetau lēsoni ʻo e uike ko eni. Ko ʻetau lotu pē ia, mo ʻetau fakaʻamu, ke hanga ʻe he Laumālie ʻo fakaaʻu, pea ke ne fakahinohino, pea ke ne tōkitala ki hotau ngaahi loto. ʻI he ngaahi meʻa kotoa pē, mo e ngaahi fakakaukau kuo toʻo mei he lēsoni ʻo e uike ni, ke ʻaonga ia ki heʻetau fononga pilikimi ʻoku fai he māmani ko eni mei taimi ki ʻitāniti. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻAfiona. ʻE ʻikai ke mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē, he ko e foaki ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki līʻoa. Pea naʻa ke hanga foaki ʻaho kotoa. Ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga tangata. Ko e hā kimautolu ke mau puke ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ʻamautolu. He ko e ngaahi koloa kotoa pē he māmani ko eni, ko e koloa ia ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, tuku ke mau foaki ʻi he loto fiefia mo e houngaʻia, ko e ʻuhinga pē he naʻa ke laki ʻofa mai pē koe kia kimautolu. Pea tuku ke mau fakahā atu ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona, ʻemau foaki atu ʻa homau ngaahi talēniti, ʻemau foaki atu ʻemau ngaahi meʻaʻofa, ke fakaʻaongaʻi ia ki hoʻo ngāue, ke ke talaki ai ʻa hoʻo ʻofa ki māmani kotoa, kimuʻa ke ke foki mai ʻo maʻu kimautolu ki he ʻapi kuo ke talaʻofa mai kiate kimautolu, kuo ke ʻalu ʻo teuteu. Toki tala e folofola ki homau ngaahi loto. Pea tuku ke ʻaʻau pē ʻa e lāngilangi. Pea ke mau toitoi atu pē ʻi he kolosi naʻa ke pekia ai. Mau kole ngaahi lelei kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.